Baiklah teman-teman, kembali lagi di channel saya ya, di Petel Gaming. Kali ini saya akan share sound codename ya, codename sound bullshit ya, di 3.6 ini ya. Sound ada 3 varian ya. Yang pertama sound cempreng ya, ada sound cempreng dan ada sound ngorok. Satu lagi sound jet ya, buat balap. Biar nggak kelamaan, kita simak videonya ya. Dan jangan lupa like, share, komen, dan subscribe-nya. Terima kasih.